Menatak kuku paling bagus 1 hari Jumat, 2 hari Kamis, 3 hari Senin. Itu paling bagus menatak kuku. Bila menatak kuku hari Selasa, insya Allah panggaringan. Jadi bila hendak panggaringan, silahkan amalakan natak kuku hari Selasa. Amalakan ya, mun ulun bian natak kuku hari Selasa atau begunting rambut hari Selasa. Kada lawas ulun garing tak? Ulun pasti kayak itu. Dan itu memang disebutkan oleh ulama-ulama kita di dalam kitab. Jadi hari Selasa itu jangan batatak-tatak, jangan menatak kuku hari Ahad, itu mengurangi berkat. Nah, maka kebiasaan menataki kuku anak hari Ahad. Inya parai sekolah guru we jadinya menatak. Hari sanayan gin inya bulik sekolah, kenapa kada sawatkah? Saurang kada bisa nyawatakan. Di ITH batatak-tatak tuh hari Senin, hari Kamis atau hari Jumat. Bila pian hendak lakas sugih, amalannya menatak kuku hari Kamis. Supaya tabuat kedua-duanya, Kamis dapat, Jumat dapat. Apabila nyaman natak kukunya kamarian Kamis, imbah asar. Padilat Kamis dapat, padilat Jumat sudah masuk. Eta ada di dalam kitab Bushrul Karim disebutkan bahwa siapa nang mengamalkan bagundul 40 kali arba, niscaya fakih orang tersebut. Fakih itu artinya paham masalah agama, paham bujur. Dan ini tidak terbatas kepada anak-anak. Nang tuhagin kawa 40 arba begundulnya. Mbah tuntong 40 to. Kada apa-apa ampih lagi. Kena begunting-gunting dudinya hari Senin, hari Kamis atau hari Jumat. Pengecualian itu aja, Bang. Karena ada ulama menulis itu di dalam kitab, siapa kawa begundul 40 arba, Allah jadikan inya fakih, paham masalah agama. Lakian lah, binian jangan begundul. Cara menghilangkan bau jengkol, bila kita manukar, sudah jengkol nang dijual orang di pasar dah, sudah bejarang kalau kita bawa bulik ke rumah, random di banyu kapur seharian samalaman. Jadi bila kita tageretek hati hendak makan jaring, esok hanya tak makan demi menjaga supaya kada berbau. Mun dasar hendak benar Pak saya singgah makan sedikit. Tapi ulun hafal lah rajin nang artinya di daerah nang orang banyak jualan jaring itu nama nang kada berbau ulun hafal aja. Hafal ini kada berbau tempatnya, ke situ kami menuju. Ya. Seharian samalaman boy 24 jam. Paling kada samalaman, atau paling lambat anu cepat benar tak? Samalaman direndam. Sore ini kita nukar, samalaman random di banyu kapur. Apa namanya, rasa jaring tetap ada, baunya kada ada. Pas bekamih kada berbau, behera kada berbau, bekantut kada berbau, kada bau jaring. Nah itu kita bekamih bisa kalau bau jaring. Bilanya kada dirandam di banyu kapur kayak itu. Ulun katuju tapi berendam dulu pun ulun rajin. Jadi kada mau berbau, bau jaring tuh ada dek. Paham lah, Pak? Soal lapian gawing entah. Oi, suah lah manggawi jaring direndam ke banyu kapur suah lah. Ne kada suah. Aduh, hai. Sampai ga hendak bemesak ulun melajari lah. Ya Allah, leh. Ya Allah, hai bibinian. Coba kena coba esok makar jaring random sama laman, apalagi kawa 24 jam merandamnya. Insya Allah rasa jaring tetap ada, baunya kada ada lagi. Baunya ada lagi. نوين التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع
والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. وعلى ما نوى قطب هذا الزمان وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي أهل بيته الكرام وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء ونخص لأهل المعلى والشبيكة والبقيع وأهل البدر والأحد زنب الفرات والأقدار وأهل تريم وأهل الزبيد ونخص لمؤلف هذا الكتاب وأصوله وفروعه وجميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه وكافة الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا ونخص في الجاوي وفي بالembang دار السلام وفي بلاد البنجر خاصة وفي كليمنتان جنوبية عامة وجميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا وذوي الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا وأن الله يجعلنا وذريتنا من حزبهم وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية وبنية أن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح وأن الله يرزقنا وذرياتنا رزقا واسعا حلالا كثيرا طيبا مباركا فيه من غير تعب ولا نصب ولا مشقة ولا ضير وأن الله يجعلنا وذرياتنا من أهل العلم وأهل الخير وأن الله يرزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم وأن الله يرزقنا حسن الختام بجاه سيدنا محمد خير الأنام وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا يفرج كروبنا يوسع أرزاقنا يطول أعمارنا يصحح أبداننا وييسر أمورنا ويقضي عنا ديوننا ويقضي حاجاتنا وحاجات والدينا وحاجات مشايخنا وحاجات أهل مجلسنا وحاجات محبينا وحاجات إخواننا المسلمين على هذه النية ولكل نية صالحة بسر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأتباعه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به
وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Asya'u turithul faqra. Asya'u beberapa perkara, turithul faqra yang menyebabkan kefakiran. Jadi malam hari ini pembicaraan kita membicarakan masalah penyebab fakir, penyebab hidup sial. Nah, ini dibicarakan oleh Sidin. Satu, tarku ma yakhrujuhu min adhafira fil baiti ba'da taqlimi. Tarku meninggalkan, ma yakhrujuhu apa-apa yang ia keluarkan, min adhafir daripada kuku-kuku, fil baiti di dalam rumah, ba'da taqlim sesudah dipotong. Bahasa kita manatak kuku, tapi tatakan kuku tadi diandak di dalam rumah, itu menyebabkan hidup sial, itu menyebabkan hidup fakir, kada panduitan. Nah, jadi bilanya manatak kuku, habis dah kita manatak, kuburakan kukunya di bawah tanah, atau kita buang aja udah bapak yang penting dikeluarkan pada rumah. Tatakan kuku tadi. Manatak kuku paling bagus, satu hari Jumat, dua hari Kamis, tiga hari Senin. Itu paling bagus manatak kuku. Bila manatak kuku hari Selasa, insya Allah panggaringan. Jadi bila hendak panggaringan, silahkan amalakan natak kuku hari Selasa. Amalakan ya, mun ulun bian natak kuku hari Selasa, atau begunting rambut hari Selasa. Kada lawas ulun garing tak? Ulun pasti kayak itu. Dan itu memang disebutkan oleh ulama-ulama kita di dalam kitab. Jadi hari Selasa itu jangan betatak-tatak, jangan. Ada lagi rasanya ulun membaca tuh apa ya, kurang mengurangi berkat ya ada. Rasanya hari Ahad lah, manatak kuku hari Ahad itu mengurangi berkat. Nah, maka kebiasaan manataki kuku anak hari Ahad. Inya parai sekolah guruwe ya, jadinya manatak. Hari sanayan gin inya bulik sekolah, kenapa kada sawatkah? Saurang kada bisa nyawatakan. Di ITH betatak-tatak tuh hari Senin, hari Kamis, atau hari Jumat. Bila pian hendak lakas sugih, amalannya manatak kuku hari Kamis, supaya tabuat kedua-duanya, Kamis dapat, Jumat dapat. Apabila nyaman natak kukunya kamarian Kamis, imbah asar, padilat Kamis dapat, padilat Jumat sudah masuk. Eta. Nah, pengecualian sebuting. Pengecualian sebuting. Dua pengecualian. Pertama, kada bagaduh manatak kuku itu pabila atau memotong rambut itu hari apapun boleh. Kalau kita sedang memakai, berada di tanah suci, ketika kita melaksanakan ibadah umroh atau ibadah haji. Sunnat sebelum kita mengambil miqat, beberasih-berasih.
berasihi kuku, ditatak-tatak, itu kan sunat sebelum mengambil mikot. Kaina bila kita bertahallul, hari apakah ngarannya kita umroh hari Salasa, mau kada mau natak rambut hari Salasa. Nah itu pengecualian, nah itu kada apa-apa, kada apa-apa. Yang kedua, pengecualian ada di dalam kitab Bushrul Karim, disebutkan bahwa siapa nang mengamalkan bagundul 40 kali arba, niscaya fakih orang tersebut. Fakih itu artinya paham masalah agama, paham bujur. Dan ini tidak terbatas kepada anak-anak, nang tuha gin kawa 40 arba begundulnya. Mbah Tuntong 40 to kada apa ampih lagi. Kenapa gunting-gunting dudinya hari Senin, hari Kamis atau hari Jumat? Pengecualian itu aja Bang. Karena ada ulama menulis itu di dalam kitab, siapa kawa begundul 40 arba, Allah jadikan inya fakih, paham masalah agama. Lakian lah, binian jangan begundul. Dan ini mujarrab. Kenapa ulama tadi menulis ini mujarrab sekalinya? Mujarrab. Ulun ada bisi guru Bahari Sidin lagi sekolah di Jawa. Waktu sekolah di Dalwa, Sidin begundul 40 kali arba. Gundulnya ini gundul mining lah, gundul mining, tuyul dan bakyul. Waktu di Dalwa, Sidin 40 kali arba begundul. Imbah itu lalu Sidin sekolah pulang ke Darun Nasyiin Lawang, di tempatnya Ustadz Muhammad bin Husain Ba'bud. Waktu itu diasuh oleh anak Sidin, Ustadz Ali bin Muhammad bin Husain Ba'bud. Di Pondok Lawang, Sidin begundul pulang 40 arba. Setiap kali Sidin aku tuntong begundul, ku datangi Ustadz Ali tak, Ustadz Ali Ba'bud nih. Ustadz nih Habib bulah, jangan di Ustadz orang biasa, Ba'bud nih Habib. Cuma orang di Jawa tuh bila menyambat Habib alim tuh Ustadz. Ustadz Habib Taufik bin Abdul Qadir Segaf, Ustadz Taufik bin Abdul Qadir Segaf. Habaib itu sudah bergelar Ustadz, itu alim benar berarti. Ya itu ada wadah kita nih guru biasa gitu Ustadz lah. Nah dari sana ada orang habaib tuh bila mau orang nyambat Ustadz berarti alim benar. Jadi Sidin bilanya tuntong begundul hari arba beparak lan Ustadz Ali, Ustadz Barokah Ustadz diparaki Ustadz Ali, nah dijapai oleh Ustadz Ali, didoakan di kepala nah begundul tadi. Nah kayak itu hasilnya Pang, dasar alim Sidin, pintar, alim bener, Masya Allah, berisi majelis gonol, berwibawa orangnya. Ya itu tuh barakat ma'amalakan begundul 40 arba. Jadi menhandak pasti anak kita tuh tak amalakan begundul tuh ya, mulai lagi bayi itu nah digunduli bila arba gundul kepalanya, karena bila arba gundul behitung sampai 40 arba. Nang harat lagi itu ada bila tuntong pian menggundul keluarakan sedekah itu harat lagi entah tuntong gundul kepala anak nih kira ukurannya berapa duit pacang dibagi-bagi, karena gundul arba berbagi duit pulang. Oh bagus bener entah niatakan ya Allah, mudahan artinya barakat digundul, barakat sedekah ini anak ulun nih jadi gini. Itu didoakan anak toh. Baik mulai lagi halus menampanya daripada udah tuha lapah menampa orang tuha lapah. Salah satu cara membaikakan orang yang sudah kada baik itu dengan cara dikirimi tahlil dan doa haul. Jadi ulun ada bisi paguruan, majelisnya dihadiri puluhan ribu orang. Di antara doa haul nang dibaca Sidin ngaran-ngarannya kada berataan orang mati.
Ternyata banyak na hidup nang ditahlilakan tadi, banyak orang hidup. Jadi batakun itu perasaan jurang ngaranin tuh kayak si Ano bujur aja sih Den. Kenapa orangnya masih hidup maka ditahlilakan? Nah jawabannya apa? Itu aja sih Den, anaknya tuh karena narkoba, sabu-sabu, bistu katuju montal kacubung, mabok ada nang katuju menjablay. Nah itu ditahlilakan karena sifatnya tahlil itu lawan doa arwah itu untuk membaguskan keadaan arwah nang dikirimi. Coba orang mati itu dikirimi bahagia kalanya, baik keadaannya. Demikian pula orang jahat, orang nakal kelakuannya dikirimi bacaan-bacaan nang baik, maka arwahnya tuh akan menjadi baik. Itu lalunya kada tapi macal lagi, itu nah ditahlilakan. Nah jadi diumumkan setengah bulan nah akan datang, kalau ada anak-anak pian nang macal-macal kumpul aja ngarannya tulisi hasini. Jadi kena guru bacakan sumaila arwah fulan. Maha mak jenya anak dengar mak aku masih hidup mah. Dia tahu aja umanya tios menjablay saban malam. Nah, laki pina macal tahlilakan. Bini pina wani-wan laki tahlilakan. Artinya khususon ila arwahi fulan. Ngaramnya sih itu takajut dengan ngarannya. Nah kayak itulah. Jadi kita nang berusaha kayak itu nah, kita berusaha membaguskan mulai lagi halus. Dah kembali ke kitab. Jadi bila tuntung manatak kuko maka hasil tatakan itu tadi harus dikeluarkan pada rumah. Jangan diandak di dalam rumah. Nomor 2, tarku nasijil ankabuti wa adamu izalatihi. Tarku meninggalkan atau membiarkan nasijil ankabut, sarang laba-laba, wa adamu izalatihi, dan ketiadaan menghilangkannya. Maksudnya banang lawa, gandang lawa di rumah dibiarkan tetap ada di rumah, itu maulah sial. Jadi bila melihat gandang lawa, nah diawir-awir pakai sasapo. Ngerti lah kok diawir-awir. Nah, maawir-awir kayak itu nah. Nukar sasapo nang panjang-panjang tuh nah. Banyak tuh bila lalu ke hulu sungai diberikin tuh banyak orang jualan. Nang berjualan sasapu hadok tuh banyak. Nah tugasan nyapui sarang laba-laba, karena bila rumah kita banyak sarang laba-laba itu menyebabkan duit kada mau masuk ke rumah. Panyialan. Nah makanya kan bibinian tuh disuruh di rumah tuh orang tuh bahari bisa maratap jadi rumah aja. Maratap tuh maksudnya kada mataan. Mun urang mataan tuh lah anu salang disuruh tuh mataan ngarannya jorang tuha. Mataan aja. Maksudnya tuh kada peka, kada paham. Amun bibinian tuh nang paham, gawian kada ada juga, laki bagawi juga, anak sekolahan juga. Jaka tuh gandang lawa diawir-awir. Nyata bersih. Itu orang peka. Ada yang ini ada salang disuruh. Umanya, emak banyaknya gandang lawa pada sawar kambar sih ya am tuh aku nih kuler aja mau HP aja diudak nyatai kuler. Nah biniana bisa toh bersih rumah seorang. Ulun ada bisi sapupo ulun tuh rumahnya gonol, rasanya ulin sabukuan rumahnya tuh panjang 20 kah rumahnya. Kenal kalau main bola dalam rumah. Inya nih orangnya katuju beberesih. Sabulan sekali mau ubah keadaan susunan lamari di rumah tak.
Rajinan, angkat-angkat tuh rajinan bener. Rajinan bener. Sabu pas sakali ulun. Jadi bila ulun naik ke rumahnya, boh jurang. Semalam sini anda kan yang ini. Udah aku aleh aja. Dulak aja aku melihat bagus jalan nang itu. Bagus. Artinya bilanya angkat otomatis bebersih. Habis saya gendang lawan di belakang lamari bersihinya, semuaan bersihinya. Lawan orang nang kayak itu tuh kada dulak diam dalam rumah. Karena situasi kondisi itu berubah-ubah pemandangannya. Jadi kada dulak bisa tuh mencari suasana. Kan bagus gitu. Ada kita kada mulai nukar sampai mati situ lamari bandak. Kayak itu bang. Ya dongeran pengulir bang le. Nyata guru aja kada dialih-alih lamari kamana jua maleh nang rumah nang salumbah tikar ha. Nah kamana jua maleh. Situ kalambu, situ kamar mandi, situ makanan. Kan kamar aja sih dia maleh. Adiknya rumah gandal bang Cilai. Rumahnya gandal jadi lamar itu diputar-putarnya, dialih-alihnya. Ada ulun bisa sapupuk cangkalan bener. Cangkal bener. Sama ulun kayak itu juga, ulun ketujuh balik alih posisi di rumah tak. Bilanya asa hati kada nyaman tuh ulun pindahi. Foto misalnya, foto-foto atau berpasang. Hati asa kada nyaman, ulun pindah susunannya, rubah jadi kayak ini. Hakon ja awak nang tapaluh liir seharian. Pak naik tangga turun tangga. Hakon aja. Kayak itu bahari. Wah ini disawat lagi. Sibuk majer jadi disawat lagi nang susun-susun nang kayak itu tah. Munnya ulun kada beparagah bang. Ulun dasar parapian bang orangnya. Basusun-susun tuh pian anak buah ulun suruh nyusunin gini nyusun kitab. Ulun sangite kada rapi ulun basa babak basa. Nah buah nikah angkat akan aja aku bisa nyusunnya. Kayak itu ulun kada nyaman melihat bilanya kada rapi itu kada nyaman. Nah, jadi kitab tuh pun ulun rapi bersusun dalam lamari gitu. Pirot sedikit jegin. Kada nyaman hati. Itu dasar melelegi halus bang dididik mama kayak itu nah. Mama orangnya parapian bang. Jadi anakku kurang tambah Di kalambu tuh gini ulun sangit bila anda kan nyeluput. Bantal tapa huruf sarki ulun. Ini anda kannya sini, udah boleh di sini. Oh itu. Tapi kami dua laki bini sama pang pada pembarasi. Jadi rasok aja tangkurannya kayak itu nah. Ya ada nang kada rasok, tahu bahemburnya laki, amok nyambini. Ada orang kayak itu rajin. Ada juga nyambini nang pembarengan ada juga. Nyambini nih mbah makan tuyok piring, mbah makan tuyok piring, mbah makan tuyok piring. Habis piring di lamar nyar bau besuh. Ada binian kayak itu. Ada bener binian nang kayak itu. Tumun laki pembarasi, bah tapa hual tuh bang. Naudzubillah min dzalik lah bisi bini nang kayak itu. Nah jadi bila ada sarang laba-laba di rumah basmi buang bersihi pada rumah kita. 3 harqu kishris saumi wa kishril basali. Harqu membakar, kishris saum kulit bawang putih. Saum tuh bawang putih lah. Ya lah Sar. Saum tuh bawang putih lah. Basal bawang habang kayak itu kah? Tapi huruf kah kok? Asa ingat asa kadana. Barangnya yang penting bawang. Aku kada ingat ya Pak. Kada tabu ke kamus nah, kada tabu kamus di mobil tadi. Membakar kulit bawang putih, wa qishril basal dan kulit bawang habang. Menyalukut kulit bawang itu aja sudah. Membakar kulit bawang itu menyebabkan duit berjauh. Duit dah hendak parak, bau. Coba bayangkan kulit bawang tuh dibakar kayak apa baunya? Menyangat ke hidung. Kesian orang. Jadi bubuhan pambawangan nih dengarakan talinga. Bubuhan pambawangan. Bos bawang atau nang ambil upah ma pangarannya menyiangi kulit bawang tong beresihi.
Jangan dibakar kulitnya. Dimapa? Andak hajigin ke tanah. Inya menyatu kena dengan tanah, akhirnya jadi pupuk organik. Lalu kena subur tanah tuh jadinya. Lain kayak plastik mun dibuang kada hancur, amun kulit bawang tuh hancur nya. 2-3 hari hilang udah. Nah, itu jangan dibakar lah, jangan dibakar. Sian orang nang dihiga bebau benar. Baunya tuh menyangat. Jadi jangan dibakar tuh maulah duit bejauh. Ketujuh membakar kulit bawang. Yang keempat an-naumu 'alal wajhi. An-naumu tidur 'alal wajhi atas muha, atas hadapan. Maksudnya bati harap. Guring bati harap menyebabkan hidup kada parajakian. Dan guring bati harap itu adalah guringnya setan. Setan tuh guring pasti bati harap. Jadi bila ada manusia nang ketujuh guring bati harap, berarti mirip guringnya setan. Kada mau bang bayi melihat kawan bati harap setan. Oh tampilingnya bener pian. Guring bati harap itu menyebabkan kada parajakian. Kada parajakian hidup. Ujar arwah nine nih pander. Nini ini kan orang tua. Orang tua nang zaman-zaman penjajahan sudah hidup kan. Ujar nine, kakanak halus jan nine. Kakanak bayi nang umur berapa tahun atau nang sudah mulai bisa bati harap tuh umur berapa tak? Atau misalnya anak kita tuh umur 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Bilanya guring pasti bati harap. Bila guring pasti bati harap. Balik. Tabangun guru biar aja. Jangan dibiasakan nya guring bati harap. Ujar arwah nini bahari ingatakan jatuhai. Bila kakanakan tu guring bati harap, ganalnya kina pangarasan. Ngalih daripada ngatakan je pian. Anak pian nang mana nang katujuh guring bati harap tu paling lapah dididik. Paling lapah daripada menjawab siapa? Toh jangan laju bakandaraan ulun juga aja. Nang mati-mati ulun juga nang mati kadija nine ya. Han menjawab lo kok orang pangarasan. Nah pangguring bati harap taros. Jadi pian bila melihat anak guring bati harap balik. Jangan dibiasakan. Mun kita melihat balik. Ya itu tah. Kalau sudah pina ganal-ganal nang kakek ini nak bati harap sangite. Kami bati harap jentik italinga. Jangan guring bati harap kan kawa dipadahi sudah. Nah halus kayak ini nih. Guring bati harap maulah hidup kada parajakian. Nomor 5. Al-julus 'alal atbah wa hiya allati yata'u 'alaiha. Yang kelima duduk di muara pintu. Wa hiya allati yata'u 'alaiha, yaitu yang wati ayata'u tu watok jah, mawatok jah. Orang mawatok bini ya. Dalam kitab rajin bisa kala bila imbah watok aja harus wajib mandi wajib aja. Watok tuh mun dalam kitab fikih dimaknai bejima. Itu dalam fikih. Tapi asal makna watok tuh apa? Bajajak. Orang bejima tuh bajajak ada? Bojojok bener. Enggak ada bajajak di mana? Lalu nang dijajak di muhara lawang tuh apa? Watun. Ngerti lapin waton? Waton kalau nang tuturunannya pada lawang tuh apa? Mbak di muhara lawang ada wawatunan. Waton tahu lah kok waton. Orang mana pang ada tahu di waton. Aku ada tahu nah bahasa Indonesianya apa waton tuh. Napa ya waton tuh bahasa Indonesianya ya? Napa sar? Ha. Waton tuh adalah bahasa Indonesianya. Dedeleh harus diusulkan Pak Jokowi ini berarti nek waton ada wawatunannya di muka lawang tuh kan beturon kalau hanyar baanu palatar pulang kayak itu kalau bisa bertingkat kayak itu. Nah berduduk di waton situ tapi di muara lawang
Katujuh bener berduduk di muhara lawang itu mawarisi panyialan kada para jakian. Nih duduk di higa lawang 7 bener. 7 bener duduk di muhara lawang. Bahkan artinya model kayak apa? Model kayak ini kena ada sambungannya di sini nah. Nah, nomor 6 tuh sambungannya. Al-ittika'u ala ahadiz zaujail bab. Bersandar atas salah satu pasangan pintu. Bersandar di lawang. Entah keandakan lawang itu disandari. Nah, apalagi salawangan buhunjur menghalangi lawang. Makinnya penyialan. Nang nyata sialnya dulu mintuha ndak lalu kada kawa. Pau tampar mintuha bungol banget jurang ini. Duduk di muhara lawang, bersandar di lawang. Nah itu penyialan juga hidup tak. Pakir pian maulah pakir. Kenyamanan lo oleh kita bisa berdiri di lawang rajan. Nyaman gak ada? Nyaman gak ada? Berdiri di lawang. Nah, misalnya nih, nah, ini lawang misalnya. Nah. Kenyamanan kita nih aja. Ini lawang misalnya nah bersandar di lawang nih. Ternyata ini menyebabkan kada berduit. Nah kayak ini nih. Nyaman bener bersandar di lawang. Jadi bilanya tamu datang atau apa tuh jangan bersandar nang kayak itu. Baik-baik kayak menerima tamu tuh, menyambutnya baik-baik. Nah, jadi jangan bersandar di salah satu daripada 2 pintu. Yang ketujuh, wad'ul yadi, meletakkan tangan alal khasirati, di atas pinggang. Bahasa kita bakacak. Nah, orang bakacak pinggang tuh orang kada para jakian. Nang nyata orang kedua di babarak. Siapa hakon mamarake baka orang bakacak pinggang. Orang bakacak pinggang tuh orang kada para jakian. Rajaki udah mau baparak. Rajaki udah mau baparak. Amun ujar orang tuha pulang neh menambahi. Bila orang aja katujo maandak tangan di belakang. Mahambin tangan. Mahambin tangan di belakang. Mahambin tangan di belakang nih. Satu orang bahari nyambat bila inya sugih mangajut berarti bawa tuyul aja. Satu. Dan kedua ujar orang bahari. Ini dasar jadi amalan lah, dasar jadi amalan. Bila orang tuh mahir kayak ini terus. Kena bila berjalan kayak ini, kena bila berdiri gini kayak ini juga, kena bila berjalan kayak ini. Nah, tangan ini di belakang anda kayak itu. Itu orang tuh bahari ciri hati orang tuh riget. Hati orang tuh ada pembersih. Hati orang tuh jahat, bisa memikirkan orang nang kada baik. Ujar orang tuha lah. Ini lain dalam kitab. Ini na ujar orang tuha. Amun sesekali kada apa-apa. Misal seorang guru ketika mengontrol anak muridnya ujian. Tangan guru ke belakang itu nahap potongan. Murid nih melihat guru kayak itu sangar benar. Dia bawa lah. Nah itu kada apa-apa saat itu. Tapi jangan jadi amalan. Ini jadi amalan. Tangan ke belakang. Bahambin tangan belakang. Jangan dibiasakanlah itu orang perhatian kada baik jar orang tuha. Orang tuha nyambat ulun nih bahano nang di kitab ulun ambil, pandiran orang tuha ulun ambil. Banyak bang kawan orang tuha. Jadi tahu kisah-kisahnya. Ulun mulai bahari kawan orang tuha. Dilanggar tuh bahari, dilanggar wadah hame. Nang baca ramah bahari tiap siang Salasa. Mulai jam 2 sampai asar. Arwah guru Muhtar di Kalua. Baalpa sidin datang bahari. Itu nah hadir orang tuha berataan. Kai semuaan. Kakanaknya ulun aja seikong. Ulun bang takapit sorangan. Jadi arwah guru Muhtar bahari. Siapa aja ampun cucu ngene aja. Han berarti ada orang nak naik siapa ampun anak dada. Nah hadir tuhek. Tuha berataan. Tuha berataan. Kai ini nah hadir.
Ulun kakanak lagi SD hadir tiap Salasa ulun kada bisa kada umpat. Nini itu kan tukang bawa. Toh jaka langgaran, tulak kalanggar. Bila jauh dipayungi nini, payung. Tulak nini nama bawa. Ulun aja kakanak sorangan, jadi banyak kawan orang tua tuh banyak. Mulai lagi kakanak bakawan orang tua. Tapi muha kada tuha lo lah. Anom aja kalau muha kawanan bener banyak orang tua. Nah jadi jangan maandak tangan di atas pinggang, bakacak pinggang kada boleh. Panyialan ta. Kedelapan, Isra'ul khuruji minal masjidi ba'da salatil fajri. Isra' bacapat-capat, bahasa kita badadas. Isra'u maknanya badadas. Al-khuruji keluar minal masjidi daripada masjid ba'da salatil fajri imbah sembahyang subuh. Imbah sembahyang subuh apa baca-capat keluar. Itu maulah hidup fakir juga. Jadi bila imbah sembahyang subuh itu kita disuruh santai satu mat. Santai satu mat. Allahumma barik li ummati fi bukuriha ya Nabi. Ya Allah berkahilah umatku pada waktu subuhnya. Duduk dulu nah, duduk. Jangan bah assalamualaikum warahmatullah langsung turun. Jangan. Bawiritlah dulu setumat. Mbak sembahyang subuh tuh baca apa. Setumat barang duduk. Berapa menit kah? Saparapat jam kah duduk merenung dulu satu mat kah itu. Mbak sembahyang subuh tah. Kecuali darurat tuh ada kawai. Kadang nyegin darurat. Imbah tuntung salam paksa turun karena mobil perusahaan sudah menghadang. Lambat tinggalkan orang. Atau hendak tolak ke jauh ada kawak ada tak. Jadi imbas sembahyang subuh jangan bacapat-capat keluar pada masjid. Itu saatnya malaikat itu berbagi rezeki. Yang kesembilan, bat'ur ruju'i minas suqi. Bat'u lambat, bala lambat. Ar-ruju' kembali atau bulik minas suq dari pasar. Keluar masjid bancap di pasar bediam orang ini. Lawas bediam di pasar. Padahal tuh tukaran dia lagi cuma ketujuh. Ngatakanlah pasar itu tempatnya setan. Pasar itu tempatnya setan. Semuaan ada di pasar. Nang lalaki jadi bibini jadi lalaki ada di pasar. Bukan nang surat sabalah nih. Siang ngaran arba'in, malam arba'inah. Itu ada di pasar. Orang bapacaran ada di pasar. Orang cari kesempatan dalam kesempitan ada di pasar. Bila orang bakajal nya bahar. Ada di pasar. Orang berdusta ada di pasar. Orang manipu ada di pasar. Penjual nang jujur ada di pasar. Penjual nang culas ada di pasar. Orang bakalahi bisa di pasar. Macam-macam ada. Makanya pasar itu tempatnya setan. Jangan belelewas di pasar. Kalau memang tutukaran sudah habis, bulik lah kasih. Ada nikah ada belelambat diam di pasar. Itu jarsiden menyebabkan penyialan. Beda halnya dengan pedagang. Inya dasar pedagang. Maksudnya ini pembeli lah, pembeli. 10. An-naumu ba'da salati subhi, guring imbah sembahyang subuh. Ini paling nyaman deh digawe di bulan puasa. Pokoknya imbah tuntong salam bunyi hendak guringan aja lagi gawian. Boleh hendak guring tapi matahari sudah terbit. Boleh hai guring. Amunnya imbas sembahyang subuh langsung guring, nah ini menyebabkan kefakiran, menyebabkan fakir. Sebahagian penelitian dari dokter menyebutkan guring imbah sembahyang subuh itu memicu diabetes naik.
Jadi orang na asalnya darahnya itu normal-normal aja, tapi karancakan guring imbas sembahyang subuh bisa kena penyakit diabetes atau kencing manis. Hati-hati tak? Dan guring imbas sembahyang subuh memicu penyakit jantung. Memicu itu. Orang imbas sembahyang subuh itu disuruh bergerak. Nah, disuruh bergerak. Ada aktivitas. Makanya Tuhan tuh memerintahkan bila kita bangun sembahyang tuh awak kita bergerak. Habis itu jangan kita bawa guring karena jantung ini perlu terapi jantung. Harus kita bawa bergerak, basa sapu kah, berjalan kah, malap lantai kah, bata tapas kah, apakah ma'awar supaya jangan guring. Nah, kayak tak jadi mun guring imbas sembahyang subuh kada para jakian. 11. Syira'u kisaris sailin, membeli bekas-bekas pengemis. Membeli bekas-bekas pengemis. Termasuk bekas pengemis nih duit pacah nang ulihan inya minta-minta kita hurupi. Kita nih tahu nya nih mengemis, nya nih minta minta bang, kasihan, minta. Apalagi pengemisnya nang penipu tuh bah banget lagi tak. Mbah tuh kita singgah, cel ya. Banyak lah duit pacah cel, 2000-an ke 1000-an. Banyak kayak jarang nih orang beri. Nah aku mau hurufin aja. Tak masuk toh, menghurupi duit pacah orang minta nyebabkan pakir. Tak masuk di situ. Hidup ini jangan sampai kita membuka pintu untuk meminta-minta. Dalam hidup kita nih, jangan sampai terjadi kita meminta-minta. Karena ajar Rasulullah, man fataha ala nafsihi baban minas su'al, fatahallahu alaihi sab'ina baban minal faqri. Siapa ujar Nabi nang membuka satu pintu untuk mengemis, maka Allah Ta'ala membuka untuk dirinya 70 pintu kepakiran. Artinya bila hidup ketujuh batanai tangan lawan orang, maka orang ini kainanya pacang jadi orang fakir seumuran. Meminta untuk diri sendiri itu tercela, kada baik. Beda halnya meminta gesan agama, nah tuh kada apa-apa, itu terpuji. Masigit kada tuntong, beri tuh rumah ulun tuh kada tuntong dihiga masigit. Oh ya rumah ulun jar. rumah kesinggahan. Nih rumah singgah masigit nih. Itu kada tuntong. Ada enang kurang masih. Pagar belum tuntong. Yalah. Tuh ranjang udah ada. Dispenser ada. Kulkas belum ada cilai. Tuh di dalam tuh kulkas belum ada. Kursi santai belum ada. Belum. Kamar mandi sudah, WC sudah, terus itu nah, tuh namanya nambah duit tukarakan. Kan gesan kesinggahan tuan guru. Siapakah tuan gurunya? Habib kah hendak istirahat? Tuh situ malam-malam asa tanggung, boleh ke Banjar, boleh ke mana? Singgah guring sini. Nah, itu. Tuh gesan agama, minta gesan agama, ada apa-apa. Gesan agama kemaslahatan, kebaikan, ada apa-apa. Minta gesan pondok, minta gesan majelis, itu ada apa-apa. Itu terpuji ngarannya. Nang kada bagus itu minta untuk diri sendiri. Satu matna, minta pang aku duit, aku nih ya Allah di kantong karing pada kalaras. Karing pada kalaras tuh pian, ada kisah lagi itu bang. Karing pada kalaras, karing sejempel pirut dari lalu berduit. Jempel na pirut. 12. Doa usyarri alal walidaini wal auladi wal wulati. Doa usyarri, berdoa kejahatan, alal walidain, atas orang tua,
wal aulad dan anak-anak, wal wulati dan pemerintah. Mendoakan kejelekan bagi orang tua itu mewarisi fakir. Mudahan abahku cepat mati, mudahan umaku lakas garing, man sidin mati. Nah ini menyebabkan hidup sial, fakir. Atau si kuitan mendoakan anak kada baik, mudahan si bungol itu jadi warek. Maka kuitan nang kayak ini, kuitan nang kayak ini panyialan hidupnya. Anak disumpahi, wal wulati dan menyumpahi pemerintah. Nah sama tuh, pemerintah itu bilanya jelek ditagur, jangan disambeti. Ini kada disambeti. Serbungol je si tambuk nginto memimpin, dasar bungol si tambuk. Umay, pemerintah disambeti. Nah ini maulah fakir, maulah panyialan. Apalagi kadang-kadang orang, kadang-kadang pemerintahnya. Tersinggung misalnya sidin, tangkap orang. Pemerintah itu didoakan yang baik-baik. Ini nah musim pemilihan parak sudah nah. November kena kan pemilihan kita. Ayuha siapakah nah hendak dipilih? Kada jadi masalah. Turuti hati nurani pian. Siapa artinya nang hendak pian cucok. Silahakan aja. Aku guru aja 4 guru si Ano. Karena guru si Ano mendukung si Ano. Kada aja sekong guru si Ano mendukung si Ano. Aku 4 guru si Ano aja tasarah hai. Ndak nang mana jangan makalahi. Lawan dijaga adab. Lawan tuan guru tah. Mun ada artinya tuan guru terjun ke medan politik, jangan disangka akan nang kada baik taros. Entahlah kita kada mengerti apa maksud beliau. Itu nah. Kita kada mengerti karena kita kada alim. Kita kada alim kayak apa hendak menghukumi sidin. Sidin laut, kita tongkat. Apakah tongkat sabilah kawa mau ukur dalamnya laut? Nah, itu tak. Orang alim seikong mendukung calon nang ini, nah alim nang ini mendukung calon seikongnya. Jangan dihangkupakan. Orang sama pada ulin. Ulin sama pada ulin bahangkup kada apa-apa, galam berenai heja. Itu orang ulin seorang galam, hendak bahangkup lah. Nah, kada pintar ngarannya galam bahangkup ulin. Pikir-pikir galam. Jadi pemerintah itu didoakan yang baik-baik. Sudah. 13. Ar-ramyu bil kumlati wa hiya hayyatun. Ar-ramyu menimbai. Nah, bahasa kita gini. Melempar, melontar, menimbai. Bil kumlah dengan kutu. Wa hiya hayyatun inya rahatan hidup. Misal nih di kepala bokuto. Bisa lah masih orang bokuto weh nek. Bisa buku nyungannya di kepala sini. Lalu kutu tadi itu hidup, masih hidup. Dibuang, maras inya aja. Nah, maka membuang kutu lagi hidup itu menyebabkan fakir. Jadi Bang Dima Pak, bila tak dapat kutu mati Bila tak dapat kutu dimati Nah, asa ada tak nah bujur. Apalagi nang kanyang tuh di kepala lah. Prek, jangan ada picek. Prek bunyinya. Hibak anu nih kertas putih. Nambah kutu aja lah teh. Di anu pakai soroi tapis. No, set. Nah, berjalanan aja nah. Prek. Harus dimati bilanya dibiarkan hidup itu menyebabkan pian kada panduitan. Siapa narancak bokuto ya? Lakian ke binian. Nah, binian narancak. Ini Bang kuto kah nama jalan nih? Lain lah. Ini binatang natarabang na lain kuto nang into. Beheri rancak bener tetamu kakanak bokuto. Napang benyelem aja gawian di sungai.
Itu toh kakan-kakan bahari kan lalakian bibinian tajunan mulai atas jembatan dabau benyalam besampu kada akhirnya bekuto jadinya atau bakawan nang sudah bekuto kawan di bekuto berabahan menjangkit tam kutunya. Itu. Kemudian yang ke-14 ghaslul qadami bil yamin, membasuh telapak batis dengan tangan kanan. Nah, berarti bebasuh-basuh telapak batis kada boleh pakai tangan kanan. Pakai tangan apa? Tangan kiwa berarti. Sebutingannya guru bisi tangan paksa jangan mengaras kayak pembasuh. Ini orang dan tangannya dua. Berarti membasuhnya pakai tangan kiri. Nah, cucuk aja lah dalam kitab Fathul Qarib misalnya. Kita belajar fikih Fathul Qarib. Orang menyalat-nyalati jari jibatis itu pakai kelingking sebelah kiri. Kada dipadahkan kelingking sebelah kanan. Karena ini membasuh telapak batis pakai tangan kanan menyebabkan pakir. Lalu bila kita membasuh pakai tangan kiri, menyalat-nyalatinya pakai jari kelingking sebelah kiri. Diawali daripada kelingking di batis, besasar sampai ke kelingking kiri, tapi dari bawah mencucuknya. Gitu kalau orang menyalat-nyalati buudu toh, nyalat-nyalati buudu toh kayak itu. Kemana aku mandak batis? Nah kan kayak itu, mulai sini. Nah, dari bawah, kada dari atas ini kada, ada dari bawah. Nah, kayak itu lah, menyalat-nyalatinya. Sampai sini pulang. Nah. Ya lah tah. Paham lah. Paham kada? Paham ya lah. Takutan jawab. Jaka Habib Mustafa tampar sidin biar. Tampar aja. Habis orang ditampari. Ghaslul qadam bil yamin, membasuh telapak dengan tangan kanan. 15. Al-baulu fil ma'ir raqidi. Al-baulu bakameh fil ma'ir raqid di banyu nang tenang. Bakameh di banyu nang kada jalan. Di mana ya? Sumur misalnya di kamihi mungol bener. Orang sumur gesan minum, gesan mandi di kamihinya. Walaupun banyunya banyak tetap itu penyebab pakir. Termasuk juga di kubangan-kubangan. Kubangan lumpur misalnya ada di jalan-jalan tuh licak. Bahasa kami di Kalua lunau. Lulunawan di jalan lain cor di kami dah bungol bener minta. Kawan kena ada nang sambil lalu ambil basuh batis tak. Tak basuh maka sancing kawan 16. Ghuslul janabati, mandi wajib fi maudhi'il bauli wan najasati, pada tempat kencing dan najis. Mandi wajib di tempat kencing dan di tempat najis, itu menyebabkan pakir. Jadi bila mandi wajib tuh cari tempat nang memang jauh daripada najis. Beparakan guru wae jalan kloset kada apa-apa, yang penting aman daripada najis itu. Kemudian ke-17 al-aklu bi usbu'ain, makan dengan dua jari atau kayak ini ini nah dua jari kayak ini nah. Apalagi kayak ini mungkinnya ungah bener. Makan dua jari ini makannya setan. Setan tuh makan dua jari. Kalau Nabi Muhammad makannya 3 jari. Jadi makan tiga jari. Nah, kalau kita
5 jari. Kita lima jari. Kada kawa anunya nasinya nasi unus. Kada kawa kada 5 jari. Yalah lauknya apa ngarannya iwak karing batanak. Iwak karing batanak atau hintalo nang batanak. Tengah hari makan neh. Nasinya nasi unus. Mbah itu ada iwak karing sapat nah halus-halus tuh pulang. Iwak karing sapat laring-laring manyanganya. Wih nyaman bener. Ada cacapannya nang hampalam. Nah hampalam. Mbah itu ada lumbuk parawetnya. Ada nang limau kuit kah apa ngintok dipacah. Nyaman bener. Nyaman bener. Sako ada nang talior nih. Nyaman benar makan kayak itu kada kisah bian 3 piring 4 piring tuh kada kerasaan. Atau jaring besanga kawannya apa nyaman bener juga tuh. Makan lauk jaring tuh kada kisah. Jaring jengkol nyaman. Ulun jujur aja, ulun disurungi jengkol ulun ketujuh. Tapi ulun bersyarat. Ulun takone nang menyurung ini. Jengkol ini pian imbah nukar langsung sanga kah atau kayak Pak? Langsung sanga guru aja. Aku ada makan kan jalan. Kayak itu kada makan karena bebau 3 hari 3 malam baunya kada hilang. Cara menghilangkan bau jengkol bila kita manukar sudah jengkol nang dijual orang di pasar tak sudah bejarang kalau tak bawa bulik ke rumah random di banyu kapur seharian samalaman. Jadi bila kita tageretek hati hendak makan jaring esok hanya tak makan demi menjaga supaya kada bebau. Mun dasar hendak benar Pak saya singgah makan sedikit. Tapi ulun hafal lah rajin nang artinya di daerah nang orang banyak jualan jaring itu nama nang kada bebau ulun hafal aja. Hafal ini kada bebau tempatnya kasih tahu kami menuju. Seharian samalaman boy 24 jam paling kada samalaman atau paling cepat benar tak samalaman direndam. Sore ini kita nukar samalaman random di banyu kapur. Rasa jaring tetap ada, baunya kada ada. Pas bakamih kada bau, behera kada bau, bakantut kada bau. Kada bau jaring. Nah, itu kita bakamih bisa kalau bau jaring. Bilanya kada dirandam di banyu kapur kayak itu. Ulun ketujuh tapi berendam dulu pun ulun rajin. Jadi kada mau bebau, bau jaring tuh ada dek. Paham lah, Pak? Suah lapian gawing entah. Oi. Suah lah manggawi jaring direndam ke banyu kapur suah lah. Ne kada suah. Aduh, hai. Sampai gak hendak bemesak ulun melajari lah. Ya Allah, ya Allah, hai bibinian. Cobain kena cobain. Esok nukar jaring. Random samalaman apalagi kawa 24 jam merandamnya insya Allah rasa jaring tetap ada baunya kada ada lagi buktiakan jamun ulun sudah membuktiakan bang tahu ampian kena sudah guru aja ulun random juga seharian tetap bebau nah takdir sudah ada usah menyalahkan ulun ikhtiar sudah artinya takdir benar belum sampai. Nah, jadi makan dengan 2 jari itu menyebabkan fakir. 18 al-masyu bainal ghanam wa bainam ra'atain. Nah, iya. Al-masyu berjalan bainal ghanam dan inya di tangahan. Kambing kiri kanan inya di tangahan. Kambing ini banyak, inya di tangahan berjalan di tengah-tengah kambing itu menyebabkan miskin, fakir. Jadi di mana berjalannya? Jangan di tengah kambing, ke pinggir pada kambing. Itu berjalan. Nah beda lawan berjalan di antara 2 onta. Tak ada dalam kitab Adabul Alim wal Muta'allim. Siapa yang berjalan di antara 2 onta maka mewarisi lupa kada peingatan. Ini ontana berdua begandeng kita di tangahan berdiam tuh kada peingatan taimbahnya. Itu dalam kitab pembicaranya itu dalam kitab. Termasuk pian membacai ngaran orang di kuburan tuh kada mewarisi kada peingatan.
Ini lalu tolak sama sigit baca utuh gembau benar baca nangin tuh mau ulah kada peringatan biar jangan baca-baca ngaran orang kecuali hendak mencari kuburan abah kuburan uma di mana leh andakatnya asas ini asas itu paksa maitihi ngarannya oh nang ini nih halidi berarti abah ngene ya mungkin ada dibaca lo kok salah bener adalah kok kisah orang bulik haji. Kan orang bulik haji rajin belum naik ke rumah ke kuburan kuitan loh lah. Tapi ngaran nang naik haji ini mulai bahari kada bisa ziarah ke kuitan. Ya Allah padang tagah kuburan kuitan. Jurang tuh pintangan situ nah kuburan abahmu wan umumu beduduk langsung. Duduk nah Yasin baca Yasin sampai malaku tukul. Mbah Yasin sudah sampai malakutukul nih. Wa ilaihi turja'un berarti. Udah bila sudah malakutukul tuh balak dampihan berarti baca Yasinnya. Mun muhdarun masih tangahan bila muhdarun. Sampai malakutukul nih. Datang Mamarina. Ojek jama Marina. Napa dudukan di situ? Ngine lah kok kuburan abah mungol jama Marina. Itu kuburan Cina tahu kah? Akhirnya tajiarahi kuburan Cina hanya aja Cina terima kasih ngaleh orang ada tahu napa-napa mungol bener makanya jurang jiarahi kuburan kuitan to bulik haji hanya jiarah pasang hanya aja Cina ini orang balo aja Cina. Ini orang salah alamat. Terima kasih. Ya Allah, siapa ngarannya pilih Upin Ipin tuh nang Cina itu siapa? Ahtong. Baterai lama, ya surat kabar lama. Lain angkel muto lain belang enta. Angkel muto tuh na India enta. Salim ada aja Salim. Siapa? Angkel Salim nang bibincungan tak siapa? Salim, Salim jar. Angkel Saleh. Enggak Saleh aja. Angkel Saleh itu kan bebenciran kan tak? Upin Ipin. Nah, Intan Bayong lain bolang. Intan Bayong siapa? Ehsan ya. Amon yang ketujuh bepantun siapa? Jarjit. Amon naranca pingsan bang siapa? Ijat ya hafal karena Upin Ipin hafal aduh akan nasib aja lagi hafal aja karena Upin Ipin pemain film Upin Ipin nang gigi bisa pacol tuh bang siapa yang tak gigi bisa pacol tok dalang ada nampak mamayan tuh bang siapa Kak Ros aduh sadang juga kelakuan ulun ketujuan nonton Upin Ipin tau lah daripada aku mau melihat Indosiar bungol bener Indosiar tuh filmnya kakak itu aja mau bener kena ujung-ujungnya mintuha lah wani wan minanto lah wani wan mintuha apa kah aku menangis kayak itu kena ujungnya daripada niat kakak itu aku pengen nonton Upin Ipin nyata tawa aduh Upin dan Ipin inilah dia kenapa sambungannya tak Upin dan Ipin inilah dia kembar seiras itu biasa Upin dan Ipin ragam aksinya apanya ada ingat lagi aku nah guru ini hubungan juga jawabnya ada 60 keingatan menupin Ipin kayak itu nah ada kayak Upin Ipin tuh di Malaysia bujuran ada kah? Ada loh oleh film bener kalau pang ada orangnya nang kayak itu rambut sabilah aja nang kayak itu ada film wara film
Aku nang paling ketujuh kamu pinipin tuh na ano, nainya mencari durian bentok dalang. Ada paling ketujuh aku nang lomba durian. Ingatlah, Ahmad Jarjit mau membawa durian Belanda. Durian Belanda itu ya Kalanda. Banget mana si Jarjit. Betul ada musangking ngarannya ya Allah duriannya atau ulun ketujuh benar melihat nyata. Allah kada tak baca kitab lagi nah. Upin-ipin aja kisahnya. Bajalan di antara kambing itu menyebabkan pakir. Wa bainam ra'atain dan bajalan di antara dua bibinian menyebabkan pakir. Bibinian kiri kanan, kita di tangahan. Nah, tuh kada penduitan kayak itu. Nyata kada penduitan, saya kong ada duit, saya kong ada duit. Nah. Orang babini dua gen, kada baimbai nangka itu juga pang, berjalan. Paling kena pas berduduk, lakiannya di tangahan, bininya kiri kanan, kan kayak itu. Ada juga artinya berjalan lakiannya di tangahan, biniannya maapit berdua, kada juga nangka itu ah. Nah, tuh ano berjalan di antara dua bibinian. Kemudian ke-19 hijamatu yaumas sabi'i minasyahri. Berbekam pada tanggal 7 setiap bulan Arab. Hidup 7 hari. Tuh jangan bebekam. Bila bebekam hidup 7 hari menyebabkan kada parajakian. Bebekam tuh nang bagus 17 rasanya 18 hidupnya tah. Jadi ada tanggal-tanggal tertentu orang berbekam itu baik. Nah, pian biasalah bebekam. Bekam itu pengobatan dari Nabi Muhammad. Penyakit macam-macam tuh bisa disembuhkan dengan metode bekam. Orang ada sakit kepala, batanong. Ngertilah batanong. Batanong sakit kepala, sakit benar. Bekam ya kepalanya, hampir tuh sakit. Wayah ini ada bekam tuh nang kada perlu bebalah di kepala tuh kada perlu digundul sedikit, lalu artinya dilukai, kada perlu begundul. Ada alatnya, mesin penyedotnya wayah ini nanggesan di kepala lah. Mesin penyedot nanggesan di kepala nang kada memerlukan begundul. Nya ada rajin orang alasan aku hendak aja bebekam di kepala, tapi rambutku kada baik jar. Aku ke sekolahan kada bakupiah bang. Jadi supan ditawakan kakanakan. Ada wahini bekam nang besedot. Ulun bisa bebekam nang besedot tak. Jadi kepala kita nih diandaki selangnya ngenta. Cup. Mesinnya tuh menyedot. Nyut. Jadi kulit kita tuh ditariknya begenal sorangan. Nya kan kulitnya elastis. Jadi begenal, set ditariknya sudah begenal nang kayak itu tuh darahnya tuh kena diulahakannya jalannya keluaran mbak, set masukkan di selangnya tuh. Ulun bisa nang kayak itu, besedot di kepala. Pian desuah lah, desuah belum di kepala lah, nang besedot kayak itu desuah lah. Nih nyata ada tahu dah ulun, karena alatnya kadede di anjir, rasa-rasanya kadede bang kayak itu nah. Ulun banu di Banjar situ nah ada namanya nyedot, sedot kayak itu nyaman awak bila bebekam tuh nyaman. Lalaki bibini itu cuma bila binian juga nama bekam, jangan nyuruh lakian bekam di belakang minta bekam makan wan lakian apa ada habar nah habis eta loloy beratan kayak ne sian tokang bekam naham tajabai jatuh kang bekam ano tarusakan ja nah camoham bejadian sedikit lagi nah kitab ini para udah tamat tapi sekali pertemuan lagi kayaknya hanya tamat bisa juga 2 kali. Yang ke-20 kasratul abas bil lihyah, banyak memainkan jenggot. Tempat jenggot harus dimainkan. Banyak memainkan jenggot merupakan penyebab pakir juga. Jenggot tuh dirapiakan cukup, dimainkan jangan, apalagi pulas-pulas.
dianyam-anyam kayak apakah? Mana jenggotnya panjang, hamba-hamba tekannya kamu hak. Menyebabkan fakir minta. 21. Qar'ul asnan, menggerak-gerakkan, menggergetak, apa bahasanya? Menggergetakkan gigi. Bisa lah pian? Nang kerikot di gigi kayak itu. Bisa lah memain-mainkan gigi, mengarikotakan gigi. Nah, itu penyebab fakir juga. Apalagi guring, orangnya guring, gigi karikot-karikot. Orang tuh habari bila orang guring gigi karikot-karikot itu ciri pamalar. Orang tuh pamalar. Ini jar orang tuha lah ada dalam kitab. Malam ini banyak jar orang tuha dibawa. Ketahuan nanya ada nang hati guring, nah orangnya guring. Nah, kada nyambut suaranya. Nah. Guring kayak itu ciri pemalar. Tapi bila kita kada guring, main nakan aja kayak itu, tomat gigi. Itu menyebabkan fakir. Aku contohakan lah, contohakan. Kayak itu tuh contohnya, mohon maaf malah kan kada, dan hendak jual kada berduit. Nah, 22. Tashbikul asabi'i haular rukbataini. Tashbikul asabi'i haular rukbataini. Boleh. Nah, boleh. Sini nah. Hah? Di tasbik tuh kayak nela. Nah, ini haular rukbatain atau kayak ini nah. Nyaman kala duduk kayak ini. Nyaman bener duduk kayak ini. Ini ternyata menyebabkan fakir. Boleh pulang. Banyak bener keluar pada meja malam ini. Wa kasratu tafqi'iha. Nah, dalam kurungnya ad-dhaghtu 'alaiha au sahbuha 'alaiha hatta tasdura sautun. Kasratu tafqi'iha itu bahasa kita banyak gerak sehingga sampai tasdur saut, menghasilkan bunyi. Bahasa kita kayak ini nah. Tangan ini kan dimasuk-masukkan kalau. Nah, berbunyi. Menggeripok. Bahasa kita apa? Menggeripokkan tangan. Ini pun menyebabkan fakir. Makanya nyaman guru dasar bujur. Dasar nyaman. Krokok. Nyaman bener lah. Ternyata menyebabkan fakir. Maklih banyaknya pantangan kita nih. Malam ini banyak banget pantangan nah disangui ingat kadenya lagi pian. Banyak bener. Saya kira gini. Tengah 9 dah. Yang ke-23 wad'ul kaffi 'alal anfi. Meletakkan telapak tangan di atas hidung. Maapalah. Hai. Kada ingat lagi aku. Iya. Itu. Maandak telapak tangan di hidung. Oke. Kemudian yang ke-24 qat'uz zufri bisinni, memotong kuku dengan gigi. Ketujuh lah kada jenang kita. Ada orang bisa kayak itu tak kurang gawian. Memotong kuku dengan gigi. Kada boleh, menyebabkan fakir. 25. Kashful aurati fi wajhi syamsi wal qamari. Terbuka aurat, membuka aurat
fi wajhi syamsi, di hadapan matahari, wal qamari, dan di hadapan bulan. Bahasa kita batilanjang di tanah lapang. Kira-kira kawala ta'amalakan nenek suala ta'amalakan sawat ta'amalakan ini berarti dasar bepala manusia tak. Batilanjang di tengah apa batilanjang? Terbuka aurat di tengah-tengah terik matahari dan bulan. Nah cuman di tengah matahari ini narancak. Mun di terik bulan tuh apa di malam hari itu jarang. Tapi di terik matahari itu bisa aurat kita kelihatan. Contoh kita memakai baju kita tarang di dalam kada balapisan. Berarti kelihatan aurat ngarannya. Makanya jangan terbuka aurat di hadapan matahari dan bulan. 26 istiqbalul kiblati bi baulin aw ghaitin, menghadap kiblat dengan bakameh atau bahira. Tapi ini langsung. Maksudnya tuh di tanah lapang, kada ada dinding. Tahu pada arah kiblat ke situ, bakameh hadap ke situ. Bahira hadap ke situ. Bakurinah, maka ini menyebabkan fakir. Beda halnya kalau di WC. Itu ada bapak. Karena posisi rumah kita keadaannya memang kada kawa diapa-apai lagi, maka mau kada mau ulah WC, klosetnya tuh menghadap ke kiblat. Tapi kan berdinding, kada apa-apa nangin to. Halo kita betakaya, tapi menghadap kiblat kada apa-apa, tapi dihalat oleh dinding. Nang kada boleh tuh di tanah lapang tanpa ada dinding menghadap kiblat. Itu nang kada boleh. Apalagi bakurinah bahira di Masjidil Haram makinnya tahu pada ada kiblat bahira. Kawan ulun musim haji suah tatamu orang tatamu tahe salambak di Masjid Nabawi. Tahe di masjid ada tahe salambak. Balambak tahinya itu antara dua, mungkin tabahira, kada mungkin pang mahirai be istilah. Amun mahirai be istilah tu dasar ganal dosanya tak. Mun tabahira mungkin, tapi balambak bujur berarti itu bakurinah lah betakai ngenta. Iyalah, amunnya tabahira berarti disalawar lah. Ini balambak tahinya tu balambak. Jadi tatamu lawan ulun lah guru-guru aja. Aku kamnya tatamu tahi jadi Masjid Nabawi. Tahi apa jurang? Tahi nusia. Astagfirullahalazim jurang. Hah? Sawat ada tahi itu ya paleh. Jangan dibayangkan lah. Kita di masjid paling melihat tahi cacak, tahi manusia. 27 at-tasaubu fis shalah, menguap di dalam sembahyang. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Menguap kayak itu camoh itu. Tapi bila keluar suara lah panjang, nah itu batal. Yalah dalam fikih misalnya kayak itu keluar suara panjang itu batal. Gitu. Menguap berbunyi subuh Jumat tuh banyak nang kayak itu. Orang baca alif lam mim sajadah. Aja. Ada juga nang menguapnya menyambur nang kayak itu tuh. Keluar huruf kha berarti panjang batal. Eta. Udah sedikit kena. Sampai 30. Ini sudah 27, 3 lagi 3. 28. Al-busaqu 'alal khala'i war-ramadi. Busaq artinya beludah. 'Alal khala di tanah lapang, war-ramad dan sisa bara api. Ada logo bara api, mas babara neh. Maludahi bara api itu menyebabkan fakir.
apalagi bakorinah liur seorang dimasaki. Aku nak merasai guru aja manyanga banyu liur. Hah, ada kah orang kayak itu? Adalah. Ada musim kakanak bahari. Kisah bemasak-masakan adalah kau panciannya nah halus nginto. Ririnjingan kakanak. Ano tungkonya sardin ABC. Itu tungkonya di bawahnya ada ape. Jadi menggelegak kayak itu. Minyaknya habis, liur dulu minyak. An bungol bener kakanak bahari lah. Kakanak bahari. Zaman siapa guru? Zaman kami bang. Makanya nyambet. Banyak ada lawas bakurap berataan. Gara-gara liur disanga. Bakurap. Ujar orang tuha bahari. Nah ujar orang tuha pulang. Ujar orang tuha bahari jar bila meludahi kawan tuh bisa bakurap. Bisa lah kok kakanakan rajin beluludahan. Cuh aja meludahi kawan. Kena kawan beles. Cuh aja. Betimbakan ludah. Tujuh orang tuha bisa bakurap. Tahu lah pian kurap. Kurap bang. Kurap. Kawannya campah, kurap, panau, kudis, sangkadi. Itu tuh bubuhannya. Bakula aja nya berataan itu. 29. Wad'ul yadi 'alal khaddi wa anta qa'idun bila waja'in. Wad'ul yadi meletakkan tangan 'alal khaddi di pipi. Wa anta qa'idun sedangkan ika merhatan duduk bila waja'in tanpa ada nyeri, tanpa ada sakit. Amunnya ada sakit kada apa-apa, mandak tangan ke pipi. Sakit gigi. Mau kayaknya nah. Kada bapak, tapi ini ada sakit, ada apa duduk orangnya. Nah, ini menyebabkan fakir. Nah, jangan kayak itu, jangan. Kemudian yang ke-30, man fataha ala nafsihi baban minas su'al janabi. Nah ulun baca di muka tadi. Fatahallahu alaihi sab'ina baban minal faqri. Siapa yang membuka atas dirinya satu pintu daripada mengemis, niscaya membuka oleh Allah atasnya 70 pintu daripada kepakiran. Yang menyebabkan fakir nomor 30, ketujuh mengemis. Wa hadhil asya'u kulluha minal adabi wal dzauqi. Ini semua yang disambatakan jasidin termasuk daripada bahagian artinya adab, bagian adab, dan di sini karena kita tahu maka harus kita tinggalkan. Wa dzauq dan bagian daripada perasaan. Watarkuha aula, adapun meninggalkannya itu lebih utama. Meninggalkan yang disebutkan 30 buting tadi itu lebih utama. Izminha, karena yang demikian itu daripadanya ma warada fihin nassu, ada yang memang dari riwayat. Yang disampaikan 30 buting tadi ada yang memang diambil dari riwayat-riwayat. Wa minha, dan sebahagiannya ma sabata bit tajribah, apa-apa yang sudah tetap pada pengalaman. Jadi ulama menulis itu berdasarkan ada yang sebahagian dari dalil dan sebahagiannya dari pengalaman orang-orang bahari, lalu dituangkan ke dalam kitab, lalu jadi pantangan gesan kita. Nah wallahu a'lam jasidin. Gen situ gen dulu leh. Nah kayaknya kita sambung. Mungkin sekali pertemuan lagi tamat kitabnya nih. Sekali pertemuan lagi tamat. Gen sini dulu nah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan hadir barataan panjang umur, sehat afiat, qabul barataan hajat, hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabiyil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.